We seek your understanding and cooperation in keeping everyone safe. Thank you. Taux lamh njiec loh duqv naaic. Lamh deix njiec loh. Lamh daux aac. Lamh deix njiec loh. Hnoi mbuo taux naaiv daaih nyei wuov Singapore da'loh ih muonz naaiv. Naaiv เดือน daaih nyei wuov 10 วันที่ 30, 2022 hnyangx, mbuo Iu-Mienh nyei hnoi 10 hlaax saeng-luoqc loh, faam dorc mbuo bieqc gau cie loh, haaix zanc bueiv aac, bieqc gau gauh gauh mv deix. 16 โมง lengh oc, zaux omx nzengc oc. Zaux omx nzengc oc. Mv baac zueiz jienv cie nor dorngx jangv deix nyei oc, ga'ndiev zaux. Dorngx jangv deix maiv dorngx sung hnangv. Naaiv yie mbuo naaiv saau naaiv, ndaaih naaiv daaih nyei wuov, maaih i norm don, maaih i zung coux aqv, daaih nyei wuov, naaiv yietc daaih nyei wuov bueix biei muonz naaiv 900 lengh deix daaih nyei wuov Singapore nyei dollar. Gaax ninh mbuo hnangv nor yiem, gaax naaiv. Dauh hec nyei, mv maaih yie mbuo dauh dauh aengx bienh deix ga'naaiv daaih an jienv buangv nzengc aqv. O, meih nyanc ga'naaiv kuv nyei, hnangv nyei nyanc hnyouv nyanc. Maaih yaac mv duqv nyanc hnangv maaiz niaa. Hnangv nor, o, zeiz oc. Yienx ndau ga'ndiev naaiv. Dongh ndiev ga'ndiev wuov oc. Ok. Clean nyei oc. Mbuo bieqc daaih ga'naaiv. Cable oc. Ok. Mbuo yaac bieqc cable oc. Average speed of 3 meters per second. The trip to Sentosa Station will take around 15 minutes. This will give you plenty of time to enjoy the views and take many photos and videos. Okay, next time. Duqv naaic ziex nzunc daaih jienv meih mingh daaih. Ninh geh nyungc ga'naaiv mv duqv geh lauh haic. Ninh daaih geh sic. Laangh nyei oc. Lamh taux oc, laangh nyei oc. Wuov deix yie mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung bieqc nyei cingx daaih hnangv nor hnangv lorqc. Helicopter wuov. Mv duqv maaih faaux daic daic nor mbuo haeng nyei. Maiv hiuv zoux oc, ih hnoi mbuo daaih yiem naaiv niaa. Yaac nyei. Singapore Cable Car first opened in 1974. It has since welcomed over 57 million riders. As the first and only cableway in Singapore, Singapore Cable Car uses the most advanced technology in the world. The cabin you are now sitting in is a fourth generation cabin. Enhanced air ventilation and climate protection, making it more comfortable than ever. We are now leaving The first station, the second station. Then used as a British military base during World War II, Sentosa was redeveloped by the Singapore government for tourism and leisure in 1972. And it's easy to see why this beautiful island has been so popular and successful. Although Sentosa is a mere 5 square kilometers large, you'll find it filled with world-class attractions. From here, you can all explore resorts World Sentosa, Universal Studios, Theme Park, Adventure Cove Water Park, and Sentosa Water Sports. Further inland, Dishes from Singapore's diverse cultures. Grab a quick bite or tuck into the delicious Asian dinner buffet if you're hungry after a long day. We are now reaching Sentosa Station atop Imbiah Lookout. A perfect stop for your Sentosa holiday. Be sure to check out all the activity guides and Sentosa Island Restaurant. Mingh diqc kang, yangh duqv jauv daaih mbuo zuqc bieqc naaiv, gorngv yangh duqv jauv nor, heuc mbuo yangh jauv nor lorqc. Jauv. Naaiv yangh jauv yaac maiv zeiz yangh oc. Mbuo janx daaih yangh nyei, mbuo janx henv naaiv. Dongh mbuo mingh yangh jiex zorng wuov deix dorngx wuov, daaih wuov hnangv deix. Hnangv oc, hnangv mbuo mingh yangh. Ga'ndiev maaih mangc taux ndiangx nzueic gau wuov. Ninh maiv gamh nziex saah? Maiv gamh nziex saah, buatc maaih yuoqv nyei. Mv zeiz gamh nziex yuoqv, ninh ganh yuoqv oc. Naaiv za'gengh haiz jorm gorx. Haiz la'kengx la'kengx wuov. Oc, wuov dangh youz maaih nor juiv nyei oc. Dongh huaav deix wuov oc. O, naaiv mingh gong kengx nyei. Kuv nzengc loh naaiv. Mv baac mbuo yiem guaax mangc njiec nor. O, naaiv yaac naaiv njiec ga'ndiev aiv nyei oc, juoh. Zuqc hnoi duqv duqv nyei njiec ga'ndiev loh. Duqv duqv njiec ga'ndiev. Mbiauz hlo gorx ga'ndiev wuov, wuov norm ndiangx wuov, mbiauz bing faix faaux guaix hlo gorx. Wuov norm ndiangx wuov, wuov norm. Look ahead to the right of Sentosa Station. Use follow another cable car line. That's our sister line, the Sentosa Cable Car Line, that takes you directly to Siloso Point and the southern beachfront. Connection to the Sentosa Cable Car Line is available from Sentosa Station. Your ride will give you great views of Sentosa's southern beaches, as well as exhilarating adventure activities such as the zip line and bungee jumping. Janx nyei huaav ndaauv sin camv gau ga'ndiev. Along the beachfront, one attraction not to be missed is Wings of Time. Ih zanc mbuo mingh cable daaih nyei wuov, Sky Cable wuov liuz aqv, nzuonx louv nzuonx norm huaav hotel aqv. Ok, niaa, yuoqv haic. Ih zanc mbuo bieqc jienv taxi nzuonx aqv oc. Hmuangx duqv mbiungc hlo gau nor ni jangx wuov. Ih zanc naaiv yie mbuo yiem Singapore Chinatown naaiv, เดือน 11 วันที่ 2, 2022 hnyangx oc, yiem naaiv Chinatown naaiv. yiem haaix? Yiem Chinatown wuov oc. Mbuo ndau Raleigh norm miuc wuov, se Germany wuov oc. Jangx a'mv duqv fangx daaih. Mbuo maaih maengc nyei oc, zingx gaax mbuo cuotv nor ziouc duqv mbiungc aqv oc. Taux naaiv nzang lungh nzang nyei yuoqv nyei. Ok, longx haic oc. Zingx mienh buov youh aqv oc. Ih zanc naaiv yiem Chinatown nyei Visiting Center. Jai mbuo yangh nzunc yangh ga'ndiev kang. Deix mbuo faaux kang, kang kaanx daaih. Gaax nor, yaac nyei. Oh, ok. Longc deix koiv. What's the name of this tunnel? It's MCE. MCE is Marina Central Expressway. Yeah. Because this is the longest tunnel. Ok. Mbuo bieqc naaiv yaauc nyei aqv. Mangc mv nangc buatc nyei, dangh dorc aqv. Buatc meih nyei wuov. Buatc naaiv duqv nyei wuov, naaiv duqv dangx jienv wuov. Gormx dorc wuov. Wuov naaic. Daaih mingh ganh nzuonx oc. Gouv mingh maengx taux maaih camv hnoi nyei oc. Ok, mbuo naaiv hnangv, a'mv njiec nduqc naaiv. Janx maaih camv gau yiem naaiv mangc loh, daaih yaac maaih. Laangh nyei yiem naaiv. Mingh haaix ni aqv? Mingh huaav airport aqv orqc. Mingh daaih ciangv aqv. O. Yie mbuo cuotv ziangx naaiv daaih Ibis Hotel mingh huaav Changi Airport yiem Singapore naaiv. Mbuo yietc zungv caux jienv yie mbuo bieqc naaiv daaih nyei wuov norm, hnangv naaiv, รถตู้ daaih dorh jienv yie mbuo mingh huaav Singapore ceix daaih ciangv wuov. Maiv daaih hlang aqv oc. Se yie mbuo gorngv deix bieqc daaih naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo cuotv jangc naaiv Singapore naaiv. Ih ndorm naaiv lungh opv nyei oc, a'ziex jaang caux ndau bungx hnangv naaiv, domh hnangv naaiv, borngz mbuo oc, mba'ong jamx jamx deix. Ih zanc norm daaih houc se maiv gaengh mbiungc, mbiungc gaengh njiec. Jenny, meih gorngv ih hnoi mbuo cuotv naaiv mingh mingh haaix nor? Liuz yiem Changi mingh haaix? Ok. Oc, dongh deix maiv bauc naaiv, aav lamh deix taux cingx daaih ciangv zuangx jienv deix ga'naaiv nzueic gouv, palm tree oc naaiv. Hnoi taux naaiv huaav cingx daaih ciangv Changi Airport naaiv. Taux naaiv. Dangv yie mbuo bieqc norm cingx daaih school yiem naaiv Changi, Singapore.